Aul sur la vallada dil Rein, sin melli sis meters sur mar, all'entrada dalla Val Sumvitg ei in um seretratgs, turnaus puspei en sia tiara d'origin romontscha, Zarli Carigiet. Tegia barcuns. In agen mund ha il cabarettist popular scaffiu en quei englar, siu mund. Popularitad, grond success ha il Sursilvan marcant survegniu per propi per leu ella Bassa, ella Svizra tudestga. Naschius a Trun, in dils endisch fargliuns, eis el ius a scola a Cuera, fatg leu gl'emprendissadi e lu vegnius a Turitg. Mo era leu eis el adina staus ina testa grischuna. Era sch'el ei daventaus denton il cabarettist che s'exprimeva el lungatg tudestg. Il clochard, il hippie, il parler ideal en gliez musical da caracter local e turitges. Jetzt schaut er das an, jetzt schaut er das an, das Bellevue am Morgen. Jetzt nimmt doch eine Pupille voll Autoschlangen, Tram durcheinander und Fußgängerschlamassel. Du, was brät man pro Nacht für ein Kahn im Kreis 8? S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Du, was ist der Betrag für einen grandigen Schlag? Grad am See, grad am See, grad am See. Hey, ich lach mir ein Schranz gut Futter auf Ilanz in Chile, in Chile, in Chile. Hey, was soll denn der Krach weg am Dach über am Dach? S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Secapescha ch'el ha in tetg sul tgau, in suttetg, schizun plirs. E siu grond arviul ha il tschiel da Trun, buca quel da Turitg. Nuotatonmeins ei Zarli daventaus in tschanc barbaisch, in futiu, in clochard, forsa eis el adina staus in tal. En mintga cass quei che pertocca sia seit da libertad ed independenza. Quella mera platta da che dat sil mund. Chi che crei buc quei, sa vegnir sperasò da pro sez. Komm, Bruder, verheb's. Komm, Schwester, stell ab. Was braucht denn ein relativ normaler Zeitgenoss mit einer noch nicht abgebrochenen reifen Anatomie? Eine eigene Wohnung natürlich. Hä? Mies Dach ist der Himmel von Zürich und das Bellevue mies Bett, wo ich Fuß. Und Schipfi mies Bänkli und Meiser mies Schränkli und Zürich, ganz Zürich mies Hus. Mies Dach ist der Himmel von Zürich und das Bellevue mies Bett, wo ich Fuß. Und Nacht ist Laterna, der Mond mit der Sterne und Zürich, ganz Zürich mies Hus. Schi prest ch'igl unviern tschessa, che entscheiva a terrenar sils aults, sil pli tard il matg, ei Zarli buca pli da tener leu giu alla val. Lu va el a cuolm. Mo persuns eis el tonaton buc, cun tuts ses animals entuorn el. E lu ei da quels cun duas combas. Il mattatsch ord la parentella ei savens a strada, ina viseta spir tschaffen e survetscheivladad. Mo va piglia, va. Oh, ma vai. Mo dai, mo dai. Va liber. Oh, sche cheu ani bi. Cheu ani liber. Oz vas ti sia miras che vargan buca da tschei mon giu. Mo va da cheu lu si. Ja, ja. Siadò cheu en siu agen mund ha Zarli franc fatg savens ses patratgs. Con vess ch'igl ei iu ad el da far adina il paiass, quel da sgnoccas e storgias, il stroli da maseinas. El leva oravontut ch'ins prendi serius el, schegie ch'el veva secapescha plascher da far rir la glieud. Per la miracolo, che nin che dugna no. Komm, Bruder Feps, komm, Schwester, stell ab. Du, ich kenne das Gefühl in der Wohlbedarfsstühl. S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Du, ich weiß, wie sei mich an der schwedische Tisch. Windelweh, Windelweh, Windelweh. Hast mich schmeckt's oder Bock vor am Fisch der Barock. Jemine, jemine, jemine. Hast, was soll ich denn nur mit dem Kabis versuchen? S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. In da ses giavischs ei per franc secumplanius. Si cuolm ha el anflau in da casa, l'accoglientscha ed il ruaus che lubescha da patertgar sur da sesez e sur dil mund. Ed ussa aunc ina gada naven da quei niev caul da Zarli anavos en quel pli abstract, litterar digl artist e clochard. Dach ist der Himmel von Zürich und 's Bellevue bis Bett im Fuß. Und dort bis die Wettli und Limmerts Klosettli und Zürich, ganz Zürich bis Hus. Wie's Dach ist der Himmel von Zürich und 's Bellevue bis Bett im Fuß. Und Nacht ist Laterna, der Mond mit der Sterne und Zürich, ganz Zürich, mies Hus. Ja, ja. Dat lei noch fein dick. Visetas, glieud, carstgauns che dattan in clom en dad esch, gliez ha Zarli Carigiet specialmein bugen. Cunzun la buobanaglia si dalla val, si da Trun, ein ses amitgs preferi. Propi per els ha el drizzau ina fueina ordaviert cun baun e meisa. Cheu san ei barsar e magliar dil bi e dil bein e secumblidar suenter la turigliada dil tais via si. Zarli ha drizzau en sia veta detg raschuneivel. In scomi uliv denter retratgadad e legra cumpignia cun amitgs giuvens, mo savens era pli vegls e da pli baul. Ah, bein, bein. Vai giu, uonda. Schau, ich meine so giu, el vitg per sera weil sto so esser. Aber du stai giu a pei questa è perché altra. Ja, ja. Cosa? Era cheu ha el in suttetg, si Flutginas sur Trun, el sutterren dalla casa dil fra Luis. Siu camp da basa nomna el quel. Sper quei secund domicil han nies clochard denton aunc in tierz, a Duiticon sul lag da Turitg. Era gl'unviern passenta el tuttavia en canortas solidas che lain sminar il bien maun artistic e mistergner dil Zarli. Sche vus mireis schon cheu entuorn, sche mirei vi cheu. Cheu ein quels dus maletgs che jeu il pli bien. La mumma e la famiglia. A pi veseis vus leu in bellezia buob pign leu silla mumma. Quei sun jeu. Ils tuns remarcabels vegnan d'in instrument fetg rar, la lira, che la feglia da Zarli Cristina suna cu ella ei sin viseta tiel bab. Fegl e feglia han gia daditg dau adia all'affonza e van mintgin lur vias, sco quei ch'il bab ei adina ius las sias. Vegn la famiglia denton inaga ensemen culs affons, dat ei bia da raquintar e cunzun da tedlar las historias dil bab. Warte, ich gebe noch einen Schluck Speck. Fein schneiden könnt ihr selber dort umbrechen. Ils contuorns, igl ambient da Zarli, el qual el viva, ei varionts, fasierlis, creaus e drizzaus cun bia quitau e talent. Cunzun sias picturas sin troccas e scaffas oz sia occupaziun preferida. In renomau critic da teater ha numnau inaga Zarli ina bova grischuna che rampluna e scruscha, che grescha e giubilescha, che serebaulza e fora cun egls stgirs sco quels dil botsch dil grond pan. Ina bova grischuna, quei um che malegia cheu tgeuamein sias flurs e che carsina cun siu gattegl. La causa endretga che fetgia. Ti maneis? Io sai buc, sche ti capesas jeder quella causa. La hospitalitad dil botsch dil grond pan, lezza se fa valer era els letgs, adina semtgai e tratg si da frestg pils hosps en differentas stanzas. Zarli, aunc oz vivs, lingiers e cun plascher pil contact e per la cusseida, sa seretrer oz cu el vul el tgeu misès patern e guder quei ch'ins nomna aschia la sera sontga.